Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum, dzalikad dinul qayyim. Fala tazlimu fihinna anfusakum, ila akhiril ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu an-nari sab'ina kharifa." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ifatarakka asukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala Puassewwae. Ri muka engkata pada maddeppungeng ri lalenna iye bolana Fuang Allahu Ta'ala. Degaga laiyakkatai sangadinna riona nennia pammase simatana. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Fuang Allahu Ta'ala natarima lempui pakkasiwiatta denre. Saba'ni narilolongeng decenna lino amopakengnge matti ri akhira, insya Allah. Tenriallupai toi makkiring salawa enrengngi pappassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala. Engke mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Sebelum kita memasuki pengajianta, terlebih dahulu willauwi ininnawa madecetta sibawa ati macinnotta. Bacakan surah Al-Fatihah. Mamagi-magi barakka'na surah Fatihah wi, engka koromai Fuang Allahu Ta'ala nawerengngi ajjappangeng adisingeng siddi silessuretta yang saat ini dirawat di rumah sakit atas nama Tati binti Bahri. Ya. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa jami'il muslimina wal muslimat, syafi'an ila Tati binti Bahri. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Saat ini kita di ujung bulan Jumadil Akhir. Tepatnya, kalau tidak salah, malam ini kita memasuki 28 Jumadil Akhir. Salah satu bulan yang diistimewakan dalam Islam. Salah satu keistimewaanna, di bulan Jumadil Akhir ini rijajiangi siddi makkunrai malebbi, iyanaritu Sayyidah Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anak macenninna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainena pangulutta Ali bin Abi Thalib. Dalam salah satu maqalah, engka nengka pangulutta Fatimah napodangngi pangulutta Ali. Makkeda, engka tellu maladde iya upoji ri lino iye. Nomoro siddi, mabbaca Akorang. Yang kedua, tangngai tappa malebbina surona Puang Allahu Ta'ala. Yang ketiga, wa anfiqu fi sabilillah, mappalau ri laleng nafurioe Puang Allahu Ta'ala. Dan ini kita hubungkan dengan bulan berikutnya, setelah bulan Jumadil Akhir, iyanaritu bulan Rajab. Insya Allah, pada hari Ahad tanggal 21 Desember itu, kita akan memasuki bulan Rajab. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam surah At-Taubah, ayat 36 engke ubacangaki denre. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Majeppunna addekengenna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna tassitongnge, iyanaritu 12 uleng. Engka napancaji Puang Allahu Ta'ala ri monri purana napancaji langi'e na tanae. Minha arba'atun hurum. Ri lalenna iyaro 12 uleng, engka eppa natella Puang Allahu Ta'ala asyhurul hurum, uleng malebbi. Najelaskangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisna makkeda, "Salasum mutawaliyatun." Iyaro eppae uleng engkae najello Puang Allahu Ta'ala sebagai bulan yang dimuliakan, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Ya. Tellu uleng sidappi-dappi, iyanaritu uleng Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Wa Rajaba Mudar alladzi baina Jumadi wa Sya'ban. Nagennakengngi eppa, iyanaritu uleng Rajja. Engkae ri pallawangenna Jumadil Akhir makkukewe sibawa Sya'ban. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro uleng Rajja, makkedai penjelasanna gurutta, pertama, terdiri dari tiga huruf, Rajaba, ra, jim, dan ba. Ra makkibettuangngi rahmatullah, pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jim najelloi makkeda jurmul abdi wa jinaya, dosa enrengnge atassalanna atakku. Sementara ba najelloi makkeda birrullah, appedecenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi makkedai penjelasanna gurutta, ri sesena to engkae muttamaiwi uleng Rajja, naluru mattongeng-tongeng makkasiwiang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, mattongeng-tongeng paddeppei alena ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maka Allah akan mengampunkan segala dosa-dosana. Engka iyaddampengeng ri Puang Allahu Ta'ala sininna dosa enrengnge atassalanna. Nasaba iyaro Puang Allahu Ta'ala nataroi dosana enrengnge atassalanna atanna ri pallawangenna duai sipa'na Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu rahmatullah, pammasena Puang Allahu Ta'ala, sibawa birrullah, appedecenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi makkedai gurutta, engka mupaga dosana tassiddie tau, narekko iyaro Puang Allahu Ta'ala nacipi ri duae sipa'na, iyanaritu sipa' akkamasena Puang Allahu Ta'ala sibawa sipa' appedecenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, iyaro gurutta selain dikatakan bulan Rajab, natellatoi gurutta Syahrul Ashab. Aga tella Syahrul Ashab? Iyanaritu bulan pencurahan. Iyaro Puang Allahu Ta'ala napatabbolo-boloi pammasena, enrengnge addampenna lao ri atanna yang betul-betul mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Rajab, Bapak Ibu sekalian. Makanya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam napagguruki siddi amalan. Yako yuttamaiwi uleng Rajab, sepanjang bulan Rajab itu, nelorangngi barakkuammengngi ri ele kele sibawa labu essoe, ataukah pura massempajang subuh sibawa puraki massempajang mangaribi. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Itu dibaca 70 kali. Ya. Ya. Ibaca wekka 70, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya," setiap pagi dan setelah sholat maghrib. Ya. Makkedai penjelasanna gurutta, nigi-nigi mengamalkan zikir ini, nabaca ri munri purana massempajang mangaribi, purana massempajang subuh, 70 kali dia baca, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya," 70 kali. Maka, Pak, insya Allah, sininna watakkalena yewe, de nanrei api ranakana Puang Allahu Ta'ala. Ya. Dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, selain itu, makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati nahrun yuqalu lahu Rajaba." Engka matu ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, bujung, yarega sumber mata air, asenna yaro Rajaba. Asyaddu bayadan minal labani, waena mapute daripada putena susue. Wa ahla minal asali, macenning daripada cenninna madue cani'e, macekke'i daripada cekke'na wae esae. Man shama yauman, nigi-nigi mappuasa sesso ri lalenna uleng Rajab, saqahullahu zalika nahrin, maka ipinungengngi iyaro waena saloe, ya, berkat ibadah puasa engkena pogau satu hari di bulan Rajab. Maka makkedai penjelasanna gurutta, nigi-nigi tau muttamaiwi uleng Rajab naluru, de' mana haga-haga puasana, momani hasesso mua ri lalenna uleng Rajab, maka iyatu tauwe rogiwi sirogi-roginna. Nasaba magai? Akan diberikan kesempatan, bettuangenna iya tauwe lise surugai, nasaba de'na mungkin minung waena iyaro salona Rajab, andai kata dia tidak memasuki surga, Bapak Ibu sekalian. Ya. Maka makkedai penjelasanna gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, ya tosi ko iya, ya tosi ko iya naseng. Makessing narekko mappuasaki 10 essona ri uleng Rajab. Iyaro penjelasanna gurutta Kiai Haji Maimun Zubair. Iyanaritu mappammula tanggala 1 Rajab lettu tanggala 10 Rajab. Ya. Di tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab. Kalaupun tidak bisa, maka boleh tanggal 1 dan tanggal 10-nya. Ya. Jadi, iyako de' to sanggup 10 essona, duang esso tona. Ya. Tanggala 1 sibawa tanggala 10. Iyako duang esso, marajing-rajing mopi sedding. Sesso tona, tanggal 10 Rajab. Ya. Magiro gurutta maladde natakangkang iye tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab, makkedai penjelasanna, nasaba pada tanggal 10 Rajab itu, okkoero nappetotora Puang Allahu Ta'ala lemba Nurul Muhammad lao ri paremananna Aminah, indo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dihamilkan Nabi. Ya, okkoro wettiro antara tanggal 1 sampai tanggal 10 Rajab, napammula itampu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di lain sisi, weddikki mappuasa Senin Kamis. Ya, nasaba engka to tau de' namelo mengamalkan yero agero. Nasaba menurut pahanna makkeda dalilena ye malemma. Ya. Maka boleh kita mengamalkan mappuasa Senin Kamis. Nasaba engka hadisna, manessa. Ya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappuasa Senin sibawa Kamisi. Yang kedua, boleh kita berpuasa pada al-yaumil bidi, puasa hari putih. 13, 14, 15 bulan Rajab. Ya. Itu jelas dalilnya, Bapak Ibu sekalian. Yang penting aja nalaba bawang iya uleng Rajae tanpa ibadah puasa, momani hasil semua. Nasaba magai, rogiki sirogi-roginna narekko laba bawang iyaro uleng Rajaro, naluru de gaga siddi mua puasa engke pupuli. Dalam hadis Imam Muslim, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis ini umum. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu annari sab'ina kharifa." Nigi-nigi tau mappuasa sesso mua ri laleng napurioe Puang Allahu Ta'ala. Jadi bukan saja Senin Kamis, bukan saja puasa hari putih, atau bukan saja berpuasa dikhususkan di bulan Rajab, tapi nigi-nigi tau mappuasa sesso mua ri laleng napurioe Puang Allahu Ta'ala. Artinya hari-hari biasa seperti hari-hari biasa. Ya. Sesso mua ri laleng napurioe Puang Allahu Ta'ala, maka dia dijauhkan, ipabelai pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala sejauh 70 tahun perjalanan. Kira-kira narekko engka tau mallaleng, ittana mallaleng 70 taung. Ya. Makkedaki kapang matekkoi. Ya. Pak, maka mana 70 taung. Ya. Tapi iyaro melo nala ukurang makkeda onro belana anta dipabelaiki pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala. Kesimpulanna makkeda, iya tau engkai mappuasa ri uleng Rajja ataukah ri lalenna pura Puang Allahu Ta'ala, maka dia terhindar dari api neraka. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di lain sisi, Bapak Ibu sekalian, makkedai penjelasanna gurutta, sebenarnya bulan Rajab itu adalah pintu gerbang untuk memasuki bulan Ramadan. Ya. Apa manessa napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Inna syahru Rajaba syahrullah." Majeppunna iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allahu Ta'ala. "Wa Sya'ban syahri." Na iya tosi uleng Sya'ban ulekku tosi. "Wa syahru Ramadan syahru ummati." Na iya tosi uleng Ramalang, ulenna tosi ummakku. Aga bettuangenna ero? Makkeda nalai titik start Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu pada bulan Rajab, Bapak Ibu sekalian. Sehingga engka keterangan pole ri pangulutta Aisyah, persoalan puasa, makkeda de nengka nairita Nabitta sallallahu alaihi wasallam manre di sepanjang bulan ini, Rajab, Sya'ban, dan Ramadan itu, ternyata paling iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappuasai. Artinya, banyak sekali puasana Nabitta sallallahu alaihi wasallam dibanding bulan-bulan yang lain, ataukah dibanding hari-hari yang lain itu pada bulan Rajab, Sya'ban, sampai pada Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Aga penjelasanna gurutta? Makkeda ternyata iyaro uleng Rajab nala okko mettoiro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nala latihan untuk memasuki bulan Ramadan. Ya. Alebbara paggolo, ya, Sebelum tamai lapangangnge, pamanasang yolo, ya, pamanasang yolo. Apa iyako teppa langsung bawammi maggolo, biasa tu teppa aga senna. Ya, biasa teppa nakenna agaro istilahna kerangengngi atau aga. Ya, nasaba magai, depa namakanja oto-otona ro, teppa lari kencang. Ya. Makkutoniro bulan Ramadan, Bapak Ibu sekalian, yako de nengka to latihang, teppa langsung mattanding, ya, biasa tu, ya, mattengnga lalengngi na aga senna. Ya. Kubbai ro, kubbai wettangnge. Sehingga biasa tabe, mohon maaf. Biasa narekko tame uleng Ramalang, yako pura mappuasa biasa teppa engka makkeda, "Magi jerekki ya, tame Ramalang, magi ya tamana Ramalang, teppa mubba maneng ya sedding lasakku." Ya. Nappi ya sedding kere naseng penyakit maku ko Ramalangi. Ya. Ya, salah satunya karena, ya, nasaba kubbai ro agagai. Sebelumnya itu tidak ada pemanasan, tidak ada latihan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Apalagi narekko purai buka, ya, apa engka tu tau tabe. Ya, ko purai mappuasa, bukai balas dendam. Balas dendam. Ya. Sehingga apa yang terjadi? Ya, ko purani buka, 2 menit sappa, angkaluang sibawa aliri. Ya. Angkaluang sibawa aliri, melo millengeng sibawa melo sanre. Ya. Maka di bulan Rajab ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan patokan sebagai pintu gerbang untuk memasuki bulan Ramadan. Salah satu latihannya adalah mappuasa memang. Ya. Jadi dia latihan berpuasa, ya, untuk memasuki bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, di akhir ayat At-Taubah tadi, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Yako ittamaiwi iyaro uleng eppa ero, termasuk iya uleng Raja'e, aja laloki nengka gau bawangngi aleta. Bettuangenna aja laloki nengka papole adorakang, aja laloki nengka papole atassalang, aja laloki nengka papole maksiat. Kendati di hari-hari yang lain pun kita diharamkan untuk berbuat dosa. Tapi magi pale Allah sangat menekankan, makkeda yako yuttamaiwi uleng Raja, uleng Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, jangan melakukan pelanggaran. Nasaba makkedai penjelasanna anre gurutta pattafsirewe, narekko engkaki papole adorakang yarega atassalang ri lalenna iro eppa uleng, maka dua kali lipat dosanya. Dua kali lipat dosanya. Berbanding lurus dengan amalan yang kita lakukan. Ya. Di luar bulan Ramadan. Yako eppai uleng iwe, engkaki papole ibadah, engkaki papole deceng, engkaki papole amalan, maka berlipat dua kali pun pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi berbandingnya, narekko engkaki papole dosa, papole atassalang, salah satunya di dalam bulan Rajab itu, dua kali lipat pun dosanya, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Makanya, itu sangat dianjurkan denre. Makkeda narekko yuttamaiwi uleng Raja, nasaba termasuk bulan ashab, bulan pengampunan, nelorengngi gurutta barakkuammengngi ipegaiwi istighfarta, ipegaiwi tobatta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makkeda ka denre, Rajab itu gerbang untuk memasuki bulan Ramadan. Akhir Ramadan itu engka itella Idul Fitri. Salah satu penjelasanna makkeda, mapute kinno-kinno leppekki pole ri dosae. Pada toha apaccingenna anak lolo baru messu'e pole ri babuana indo'na. Degaga dosana. Ya. Tapi makkedai analoginna gurutta, narekko siddi botolo, narekko siddi botolo, mapaccing iyaro botolo'e, iputtamai wai rota, maka hasilnya kira-kira maga? Ya. Mapaccing botolo'e, iputtamai wai rota, kira-kira hassele'na maga? Marota hassele'na. Ya. Tapi iyako iyaro botolo'e mapaccing, lalu kemudian iputtamai wai paccing, maka hasilnya apa? Mapaccing. Makkotoniro penjelasanna gurutta. Makkeda meskipun bulan Ramadan itu adalah penghapus dosa, nalulu dosata Puang Allahu Ta'ala, tapi iyako yuttamai uleng Ramalang marota atie, macarepa atie, maega dosa, maega atassalang ipapole, tapi tidak, de to millau toba sebelumna, maka namo maga batena uleng Ramalang paccingiwi, detto najaji, Bapak sekalian, marota hasilna. Ya. Makanya di bulan Rajab ini sebelum memasuki bulan Ramadan, ipaccingi memang ni alewe. Ya. Ipege memang toni tobae, ipege memang toni istighfar lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Yako parellui Sayyidul Istighfar ipakengengi. Ya. Allahu anta rabbi, seterusnya. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, sebagai amalan di dalam Rajab, Sya'ban, Ramadan, ya. Iyanaro melo yala aggurungeng pole ri pangulutta Sayyidah Fatimah denre. Ya. Nasaba iye tellue aga-aga berkaitan ke bulan Ramadan. Ya. Pertama, iyaro Fatimah napuji ladde mabbaca Akorang. Ya. Napuji ladde mabbaca Akorang. Sampai ri wettunna melo mate Fatimah, nolli pangulutta Ali maddeppe. Makkedai napodangngi pangulutta Ali, "Pegangi ka bacakka Akorang sibawa pege toi millau doangekka. Nasaba iyana dua aga-aga maladde senna nanganro-nganroang ri munri matena tassiddi tau. Iyanaritu syafaatna baca Akorangnge sibawa syafaat parillau doangenna paddimonrinna." Makanya di salah satu kesempatan, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Pege laloi bacai Akorangnge, nasaba yero Akorangnge engkai matu mancaji syafaat ri sesena tau engkai simata bacai. Simata baca. Makanya itu kan bulan Ramadan disebut dengan syahrut tilawah, onrong uleng baca, ya. Jadi di bulan Rajab, Sya'ban, latihan memang ni mabbaca Akorang. Ya. Latihan memang ni khatamkan Al-Quran, aja pa nuleng Ramalang ibukka Akorangnge. Ya. Sepanjang 11 bulan, awwa-awwa bawang Akorang de kena bacai. Ya. Engka penelitian makkuke, Bapak Ibu sekalian, nih. Mana yang paling sering kita buka, HP atau Al-Quran? Iya. Iya. Ternyata yang paling sering itu dibuka adalah HP. Ya. Melo matinro, HP. Motoi, HP. Ya. Sideppei, HP to, de na gaga sijampang. Ya. Padahal yang memberi syafaat, yang memberi pertolongan, salah satunya adalah Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Engka kisah nyata pole ri Sayyid Alawi Al-Maliki. Ini kejadiannya di Irak, Bapak Ibu sekalian. Engka siddi oroane, rajin ladde mangaji. Ya. Di ujung usianya, matoa ladde'ni, sampai dena namanessa pakkitanna. Ya, dena nitai Akorang. Nasaba napujinna ladde mabbaca Akorang mangajie, sampai dia menulis sendiri Al-Quran. Noki iyaro Akorang 30 juz. Ya, napaluppoi okina iyaro Akorang. Nasaba yako biccu i okina, de nulle bacai. Jadi noki siseng iyaro Akorang 30 juz. Ya. Sampai melo lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala lapong tauwe, mappaseng ri anakna, kebetulan ke anakna. Makkeda, "Nak, narekko mateka baja sangadi, engka tu akorakku woki limaero, pasilemmekengnga narekko mateka." Ya. Akhirnya apa yang terjadi setelah meninggal dunia? Wasiat dari seorang ayah, ya, napigau'i lapong anak. Ipasilemmakeng sibawa iro akorang na, gesenna, nauki iro. Selang beberapa tahun setelah kejadian itu, yappetotoreng ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, iye lapong ana'e melakukan ibadah haji. Ya. Iloi melaksanakan ibadah haji. Di sela-sela ibadah hajinya, loi mabbalanca ke siddie toko. Ya, pada-pada bawa jamaah ta. Ya, ko loi tana Mekka, ya. Lo mabbalanca. Lo te mabbalanca, oh, sekali. Ya. Nuttamai siddi toko, Teppa engka natuju mata dan menarik perhatiannya, Bapak Ibu sekalian. Ternyata iro nitai mata ro akorang. Persis bawang pada-pada akorang engke noki bapakna. Iya, ina deppe, nabukka. Ternyata betul koranna bapakna. Iya. Jadi makkutana ku punnana toko, makkada kenroi talolongeng iya akorangnge we. Makkedai punnana toko, dari salah satu penggali kubur di Ma'la. Ya, dari salah satu penggali kubur di Ma'la. Buti dui, na degaga maka ri sesena, gangkanna iya bawang akorangnge we. Ya, inaro nalengnga welliwi. Ya, welli itu akorang itu. Wedding kaga siruntu sibawa pakkali kuburu, akkeda ba. Akhirnya pi siruntu. Kege talolongeng iya akorangnge we. Akoranna bapakku iya we. Na okili manna bapakku. Makkeda puraka makkali kuburu ko Ma'la, nakabatulangngi engka siddi tampung, taniaro tampungnge ikali, tapi sideppena bawang ero tampungnge ikali ro. Tapi wettunna ikali magi na sideppe ladda sibawa ero, gangkanna engka natuju pakkali, iyana akorangnge we. Iya, iya akorangnge ero untuk ro kiburu e. Iya. Makkedai lapong anak, tatiwi kalo koro kiburu ero. Dan ternyata setelah digali, Bapak Ibu sekalian, subhanallah. Ternyata di lalenna iyaro kubur ero bapakna. Iya, bapakna, betul bapakna. Masih utuh, bahkan seperti masih baru kain kafannya. Ya. Na kejadianna iyaro agaga ero, okkoi Irak, okkoi Irak. Okkoi Irak ilemma iyaro lapong tau, magi nangka wedding jaji lette tampunna lo ri tana Makkah. Iya. Ternyata engka metto penjelasanna siddi hadis tu makkeda, iya tu tauwe matu narekko lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala akan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang dicintainya. Iya. Aga bettuangenna, makkeda tau okkoro Ma'la yang dikuburkan itu adalah orang-orang baik, atau engka ahli Al-Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran, maka dia digabungkan, dibersamakan dengan orang-orang yang mereka cintai. Dijaga ri Puang Allahu Ta'ala. Ini bukti bahwa Al-Quran itu menjadi syafaat bagi orang yang senantiasa membacanya, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Iyaro denre gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, engka tellu aga-aga napoji. Pertama, napoji ladda essona Salasa. Yang kedua, napoji Mekka sibawa Madinah. Yang ketiga, napoji Khadijah, benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, sehingga engka tu kasidana, makkeda, "Sadduna fid dunya, fazuna fil ukhra, wa Khadijatal Kubra, wa Fatimataz Zahra." Ya. Sehingga apa yang terjadi, Bapak sekalian? Ketiga hal ini terbukti, terbukti ri Kiai Haji Maimun Zubair. Dia meninggal pada hari Selasa. Ya, dia meninggal pada hari Selasa. Napoji ladda essona Salasa. Ya. Akhirnya dia meninggal pada hari Selasa. Napoji tanana Mekah sibawa tanana Madinah. Apa yang terjadi? Dia meninggal di tanah Mekah. Engka penjelasanna makkeda, setidaknya iyaro gurutta Kiai Haji Maimun Zubair wekka 12 melakukan ibadah haji dan umrahnya itu tidak terhitung. Mate ri tanah Mekah dan dimakamkan hampir di sebelahnya pangulutta Sayyidah Khadijah. Iya. Maka ini sebagai bukti makkeda, narekko siddie tau agi-agi napoji, maka pa insya Allah akan dikumpulkan bersama dengan apa yang dicintainya. Narekko engkaki magala mabbaca Akorang, magala massidekka, magala massumbang, magala melakukan amal kebajikan, maka pa insya Allah matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala akan dikumpulkan dengan orang-orang yang saleh, orang-orang siddiqin dan seterusnya, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, Sayyid Al Habib Abu Bakar. Makkedai gurutta ro, narekko matu yuttamai Jumat terakhir bulan Rajab, tengngerangngi amalkan. Ahmad Rasulullah, ya. Muhammad Rasulullah, ya. Ketika khatib duduk di antara dua khutbahnya, ya. Yale limae, lima tauwe, ditaro ri senna, ariwi kiri. Lalu kemudian Ahmad Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Dibaca 35 kali. Ya. Dibaca 35 kali itu di antara dua khutbah. Ya. Di wettunna tudang pakkatobbai, dibaca ro. Ya. Makkeda gurutta, barang siapa yang mengamalkan ini, maka insya Allah rezekinya itu selama 1 tahun antara Rajab tahun ini dengan Rajab tahun berikutnya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dijaga rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahmad Rasulullah, Muhammadur Rasulullah dibaca 35 kali ketika khatib duduk di antara dua khutbahnya. Pekkoni ko ibu-ibu, ya, pada nalo majjuma, ya. Kamakkeda penjelasanna titip niro parilodongetta ko lakketta. Persoalanna yako lakketta de nalo majjuma. Ya. Maka boleh kita mengamalkan di rumah. Ya, boleh kita mengamalkan di rumah. Diperkirakan makkeda, iyaro pakkatobbaero sedang duduk di antara dua khutbahnya, ya, maka talani lima atautta, tataro ri ariwi abiota, lalu kemudian diucapkan Ahmad Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, dibaca 35 kali, maka makkedai gurutta, insya Allah sepanjang tahunnya itu, antara Rajab tahun ini dengan Rajab tahun berikutnya, akan dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijaga rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini sudah dibuktikan secara komprehensif oleh para ulama-ulama terdahulu. De' naamalkan iro agagaero, andai kata de' na terbukti iye amalangi. Maka Syekh Abu Bakar, Al Habib Abu Bakar ini menganjurkan nih, barakkuammengi kita mengamalkan itu di akhir Jumat terakhir di bulan Rajab. Maka, Pak, insya Allah, napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak sekalian, yang kedua, yero Fatimah napoji tangnga rupanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iparippakini cede. Beriale barakkana. Fatimah sejaman dengan Nabi. Hampir setiap hari lo bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Tangnga ibawa tappana Nabitta. Ya. Engka tu penjelasanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Tuba, maupai tasiddi tau hidup bersama saya, bercengkrama dengan saya, maccurita sibawa iya, manre sibawa iya, lalu kemudian beriman kepada saya, maka itulah orang yang beruntung." Tau maupa ladde ro. Yako newaka sibawa, puraka newa siruntu, nita tappaku, tau maupa ladde tu. Summa tuba, summa tuba, summa tuba. Nennappa liweppi upe'na, liweppi upe'na, liweppi upe'na. Siddie tau, de nengka newaka sibawa, de nengka naitaka, de nengka newaka siruntu, bahkan tidak sejaman dengan saya, tetapi beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mateppe ri agama engkae natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka adalah orang-orang yang beruntung. Kegana ero? Idi manenna nakenna. Nasaba de nengka to siruntu sibawa Nabitta, de nengka nitangnga langsung tappana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tapi engkaki mateppe ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, sibawa makkacio ri salompe engkae natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kana ma'i fil jannah, maka engkaki sibawa matu muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amalannya apa, Bapak sekalian? Maka perbanyak membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tu makkeda Nabitta, "Sya'ban syahru ummati." Na iya uleng Sya'ban, ulenna tosi ummakku. Bettuanna, naelorangngi barakkuammengngi ipegaiwi mabbaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, "Wa anfiqu fi sabilillah." Iyaro Fatimah napuji ladde mappalao ri lalenna purioe Puang Allahu Ta'ala. Kendati kehidupannya dalam riwayat itu, Bapak sekalian, hampir setiap harinya de gaga maka untuk aga senaro, untuk nanasu Fatimah. Ya. Mapeddi ladde. Ya, mapeddi ladde Fatimah. Tapi dia sempat-sempatkan untuk mappalao ri lalenna purioe Puang Allahu Ta'ala. Sehingga kan engka wettu malasa-lasai Fatimah. Ya, malasai Fatimah. Macinna ladde manre buah dalima. Akhirna nasuro lakkenna lao ri pasae melli buah dalima. Tapi wettunnaro lao pasae, iyaro Ali situju siddi bawa buah dalima duina. Iya, situju siddi bawa buah dalima duina. Iyanaro nalliro. Tapi ri wettunna melo lisu nawiccang iro gagero, tako engka manaha tau ri pintunna pasae mangillau, "E Puang, tatulukka, sessoni kasi de nengka wanre." Iya. Akhirna iyaro agagero buah dalima sipue ero napoloi, napoloi. Ya, napoloi. Narengngi ero sipolo to mangilloe, nappa sipolo natiwi, ya, lisu. Lettu ri bolana napodangi Fatimah, makkeda, "Ndi, Siddi tu welli, tapi engka tau marillau ria, detto kasi nalemmu nyawaku nasaba sessoni de nanre, akhirna weleng iyaro. Jadi engka sipolo. Iyaro Fatimah cemberut. Ya. Maksudna matappa tidak senang. Tapi de nakkeda tidak senang nasaba nabbereng iyaro kake, tapi makkedai Fatimah, maneng kasi polomi taleangi, olo tali maneng iya tu. Iya. Maneng kasi polomi, olo tali maneng iya tu. Iya. Akhirnya apa yang terjadi, Bapak sekalian? Setelah peristiwa itu, tappa engka Abu Zar Al-Ghifari. Abu Zar Al-Ghifari. Lalu bahkan nakkattelo bolana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Abu Zar Al-Ghifari, sahabatna surona Puang Allah Ta'ala. Lalu ka riolo bolana Nabitta, engka aga-aga nakkiringeng Nabitta, engka aga-aga nakkiringeng Nabitta. Ternyata isa nero kantong-kantong ero buah delima. Iya, buah delima. Nabukkai, ternyata isa'na iyaro buah delimai asera. Asera buah delima. Makkedai Pangulutta Ali, "Yako tongeng iye, pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, dena aserami jumalana iyewe buah delimai, pasti 10 jumalana. Yako pole tongeng, pole ri surona Puang Allahu Ta'ala." Makkedai Abu Zar Al-Ghifari, "Tongeng, pole ri surona Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko pole naseng surona Puang Allahu Ta'ala, dena asera, pasti 10." Makkedai Abu Zar Al-Ghifari, "Sahabatna surona Puang Allah Ta'ala, betul 10, tapi upakacai-caiki, walai siddi uparikantong itu agaga itu." Iya, upakacai-caiki, walai siddi itu agaga. Akhirnya berjumlah 10. Aga bettuangenna? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau pigau siddi deceng, maka nawalai Puang Allah Ta'ala 10 deceng. Aga bettuangenna? Siddi pappedecenna Pangulutta Ali riwala ri Puang Allah Ta'ala nasaba 10 deceng, 10 buah delima. Padahal sipolomi ropo. Iya. Macaranna siddi, maga caranna 1 juta, maga caranna, mega yappalong ri laleng pura Puang Allah Ta'ala, maka pa insya Allah akan digantikan lebih banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappinyameng iyarega pappedalle engka yappalong ri laleng pura Puang Allah Ta'ala. Dan inilah amalan yang kita latih untuk memasuki bulan suci Ramadan, mammagi-magi yololongengi barakka engka parilodongenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki bulan suci, bulan, asenna bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Itu pas pada malam pertama Rajab kita mengamalkan Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Inilah yang saya sampaikan, Bapak sekalian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Tuju pole ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, narekko engka tappasala dari pribadi yang berbicara sebagai manusia biasa tak lepas dari kesalahan dan kekhilafan, karenanya sudi dimaafkan. Akhir kata, minallahil musta'an wal itiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.